Хула варринче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май кунта пурӑнакансен йышӗ те хушӑнса пырать. Текех ку тӑрӑхра пурӑнакансен сыватмӑшра черетре тӑрса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Хулан тӗп больницин нумай профильлӗ поликлиники уҫӑлни Шупашкарсемшӗн ҫӗнӗ ҫулти чи кӗтнӗ парне пулчӗ. Хула варринче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ сыватмӑш 4-5 хутлӑ 3 блокран тӑрать. Пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ ун 17 000 ытла тӑваткал метр. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ кунта пӗрре мар ҫитсе кӑсӑкланнӑ. Хальхинче Михаил Игнатьев Шупашкарта пурӑнакансемпе тухтӑрсене ҫак пысӑк пулӑмпа саламланӑ май поликлиника ӗҫӗпе паллашрӗ. Халь ҫак Гагарин урамӗнчен аялти ҫуртсем, вӗсем веҫех ҫак поликлиникӑна ҫӳреме пуҫлаҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ специалистсем лараҫ кунта, врачи общей практики пулаҫҫӗ, терапевтсем пулаҫҫӗ. Ку поликлиникӑна эпир питӗ кӗтрӗмӗр. Нумай енлӗ пулӑшу паракан ҫӗнӗ сыватмӑш кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче ирхи 7 сехетрен тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. Светлана Николаева пӗрремӗш пациентсен йышӗнче. Эпӗ пултӑм врач патӗнче, давлени виҫрӗҫ. Ну, манпа мӗнле пулмаллине каласа мӗн турӗ. Хама мӗнле тытмалла, спокойный пулмалла, пӗтӗк давлени ӳснӗ пулнӑ та ӗнтӗ. Ну, ӑнлантарса пачӗ, мӗн тусан мӗнле тумаллине врач. Питӗ нумай кӗтрӗмӗр, конечно, ну, тур пулӑшнипе, ҫынсем тӑрӑшнипе пира туса пачӗҫ. Ҫутӑ, тасӑ килме прям мӗн тӑвас килет, килес килсе тӑрать. Ҫӗнӗ поликлиникӑра терапевтсемпе ытти специалистсен йышӑну пӳлӗмӗсем, сиплев, клиникӑпа диагностика лабораторийӗн кабинечӗсем тата ытти те. Ача-пӑча уйрӑмӗ валли харӑсах 2 хут пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та малашне ҫемйипех пӗр вырӑна ҫӳреме май килӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн хӗрарӑмсен консультаци пур. Сменӑра 180 хӗрарӑм йышӑнма пултаратпӑр. Эпӗ унччен Ленин урамӗнче 47-мӗш ҫуртре больницӑра ӗҫленӗ. Халь пирӗн кунта чылай ҫӗнӗ оборудовани. Кунта тухтӑрсере те, килекенсере те меллӗ пулӗ. Эпӗ ҫакӑнта ӗҫленишӗн питӗ мухтанатӑп. Кабинетсем хӑтлӑ та ҫутӑ, цифрӑллӑ ҫӗнӗ оборудовани, компьютер техники ӗҫлет. Кунта пирӗн маммографический кабинет вырнаҫнӑ. Ку аппарат чи ҫӗнейши, цифровой. Кунти тунӑ снимксем тӳрех врачсем патне компьютер урлӑ каяҫҫӗ. Вӑл шыҫӑк чирӗсем тупма пулӑшать. Сменӑра тухтӑрсем 500 ҫынна йышӑнма пултарӗҫ. Пӗтӗмпе вара 40 000 ҫын медицина пулӑшӑвӗ илме пултарӗ кунта. Паян хулари мӗнпур микрорайонта поликлиника ӗҫлет. Ҫитес ҫулсенче асӑннӑ тытӑма тата та тӗреклетме палӑртнӑ. Июнь уйӑхӗнче детский инфекционный стационар пирӗн республикӑра пӗр лечебное учреждение, городская детская инфекционная больница, вот эпир унта 69-мӗш ҫулта строить тенипе унта вот чӑнах та хӗсӗкрех. И ҫавӑнпа та пире Михаил Васильевич каларӗ, ҫӗнӗ здание тумалла тесе эпир надӑва пуҫларӑмӑр. И кӑҫал ӑна хута яраппӑр. Национальный проектсемпе илсессӗн ултӑ ҫул хушшинче 19 миллиард 100 миллион тенкӗ укҫа каять. Кунта пирӗн кашни укҫи-тенкине пӑхса тухса, пӗтӗм енӗпе пӑхса тухса тӗрӗс майпа ӗҫлеттермелле. Чарӑну вырӑнӗпе юнашар вырнаҫнӑ нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиникӑна машинӑпа килекенсем пуррине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та утмӑлтан кая мар вырӑнлӑ автостоянка валли вырӑн уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков, Андрей Спиридонов.